Ағбандағы Шуталёвтар сӧбірезі чир-чайаан хойнында тынанарға хынча. Ибде кізі халбинча чорыхха прайзы сыхча. Олар ӧменең тудынарға кӧнік парғаннар. Пу сӧбіреде 13 пала ӧсче. Иң улии 23 частығ очызы Корней 4 айлығ. Ол сағам холға масха тударға читкелек. Аның улуғлары, пис оол, сӧбіре пазының оң холлары полчалар. Тыхтағ тоғыстарын толдырарға чахсы хабас пирчелер. Вадимнең Светлана палаларын чуртасха прай саринаң тимнеп саларға кӱстенчелер. Улуғ хызыҷахтары школада чахсы ӱгренчелер, музыканаң айғасчалар, оолахтар тізең спортха тартылчалар. Иб аразында хайынарға прайзы чахсы сыданча. Кем ниме идерге кирек, улуғлары ла нимес, кічіглері дее пілчелер. Ӱлӱкӱннерні, тӧреен кӱннерні пу сӧбіреде уғаа хынығ таныхтапчалар. Іҷе-пабаның пӧгіні палаларның олған тузы хынығ, кӧгліг иртсін, сағыста хаҷанға даа халзын. Соонаң олар постың сӧбірезінде ол кибірлерні узарадарлар. Чахсы кізілер ӧскірчеткен ӱчӱн Шуталёв ирепчіні орындағы ӱлгӱ пір ле хатап таныхтабаан. Пу наада тізең олар Кремльде «Іҷе-паба сабланызы» орден алдылар. Хазнаның мындағ пӧзік сыйына Россияның иң ынағ паза улуғ сигіс сӧбірезі турысхан.